Vise-Ministru ba Operasionalizmu Ospitál, Flávio Brandão Mendes, abertura workshop konsultasaun atualizasaun manuál farmakovijilánsia nasionál ba Timor-Leste, hodi fó resposta di'ak ba vijilánsia iha rai-laran. Workshop loron rua ne'e hetan apoiu husi Asian Development Bank no World Trade Organization, ne'ebé realiza iha Soai Room Timor Plaza, Dili, kinta-feira ne'e. Vise-Ministru Flávio informa, inisiativa realiza workshop ida-ne'e mai husi Diresaun Nasionál Farmásia, kolabora ho parseiru sira, oinsá mak bele fó resposta di'ak ba vijilánsia iha rai-laran. Aleinde ne'e, ho workshop ida-ne'e atu mós kompleta headline sira, oinsá halo monitorizasaun vijilánsia no aposta ba kualidade medikamentu iha Timor-Leste. Nune'e workshop ida-ne'e importante tebes, no ai-moruk mós tenke kualidade iha padraun ne'ebé forte aliña ho situasaun atuál no prátika rejionál no internasionál. Primeiru, ita agradese tanba ohin Diresaun Nasionál Farmásia nian komesa inisiativa ida mai husi diresaun ne'e para kolabora ho parseiru hodi haree fó resposta di'ak ida ba ita-nia farmakovijilánsia iha ita-nia rai-laran. Ne'e, segundu, atu kompleta mós guidelines sira, oinsá mak halo monitorizasaun, vijilánsia, no haree ba aposta ba kualidade de medikamentus iha ita-nia rain. Entaun workshop ida-ne'e importante tebes, tanba hanesan sempre dehan ai-moruk ne'e mós tenke kualidade. Tanba buat sira la kualidade ne'e mak sei oho ema. Entaun hodi garante nia kualidade ne'e, nia safety ne'e, ita tenke iha duni padraun ida ke ne'ebé forte, aliña ho situasaun atuál, ho prátika rejionál, ho internasionál nian, atu nune'e ita bele garante saida mak iha ita-nia rain ne'e iha safety ne'e iha ne'ebá. Enkuantu Diretór Nasionál Farmásia, Delfino Ferreira hatutan, ho workshop ida-ne'e bele kompleta dokumentu gia kona-ba formatu vijilánsia ne'ebé antes ne'e iha ona. Portantu, iha ona dokumentu finál, maibé atu kompleta tan komponente balun, hodi asegura oinsá mak bele iha sistema formatu vijilánsia ne'ebé mak di'ak, inklui atu kontrola ai-moruk hirak ne'ebé setór privadu sira importa, tenke tuir duni nia standar hodi garante kualidade medikamentu. Ohin ita workshop ne'e kona-ba farmakovijilánsia iha Ministériu Saúde. Hetan suporta husi ADB ba loron rua nian, ohin ho aban. Workshop ne'e atu bele kompleta dokumentus gia ka guideline ne'ebé maka kona-ba farmakovijilánsia ne'ebé maka iha ona. Antes ne'e, Ministériu Saúde hetan suporta husi WHO, ita iha ona dokumentus finál, maibé ADB mai atu kompleta tan komponente balu, atu halo, hatuur komponente sira-ne'e hodi bele asegura oinsá mak atu bele iha sistema farmakovijilánsia ida di'ak, inklui atu kontrola ai-moruk sira ne'ebé maka ita hola, setór privadu sira importa mai ne'e, tuir ona standar kualidade, ita atu garante kualidade medikamentus ba oin. Agora, guideline ne'e to'o ona ka lae? Ida-ne'e faz parte husi sistema farmakovijilánsia. Ida ikus liu mak tenke iha, presiza iha laboratóriu ida, iha kapasidade atu halo teste ba ai-moruk sira. Agora, ita-nia laboratóriu eziste ona. Ekipamentus balu mós iha ne'ebá ona. Hein de'it ona desizaun balu atu bele prepara rekursu sira atu hahú bele funsiona diresaun toksikolojia ne'ebé mak iha Laboratóriu Nasionál bele hahú halo nia servisu. No ho dokumentu gia ida-ne'e, oinsá mak bele deteta ka deskonfia ba ai-moruk hirak ne'ebé la iha kualidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.